ni a la izquierda, y aparta tu pie del mal. Examinar, ¿qué significa examinar? Observar atentamente y cuidadosamente a alguien o algo, para conocer las características o cualidades en el estado. La senda es el camino por donde tú vas y donde tus pies te van a llevar. Debes tener mucho cuidado con quién andas también, porque esa persona te puede llevar tanto al bien como al mal. También podemos ver que tus caminos, ¿qué son tus caminos por donde andas? Es decir, hay que decir la verdad y morir con la verdad si es necesario. Y justos significa que no debe haber mentiras ni engaños. Cuando dice, y no te desvíes ni a diestra ni a siniestra, desviarse significa apartar a una persona o cosa de su destino, camino o una dirección distinta, ¿ya? Y a derecha e izquierda, ¿qué significa? Derecha significa que no puedes complacer a todo el mundo y perder tu esencia, y a izquierda no te puedes corromper. Y la última parte que habla, aparta tu pie del mal. Apartar significa alejarte del lugar, desviar, echar a un lado, separar y distanciar. Apártate del mal. El mal significa corromperse. El mal al principio el mal puede ser dulce en un inicio, pero al final te trae un sabor amargo. Entonces, esa es la reflexión que podemos dar en esta noche sobre lo que significa que hay que examinar la senda de tus pies y todos tus caminos sean rectos, y no te desvías ni a derecha ni a izquierda, y aparta tu pie del mal. Muchas bendiciones para cada uno de ustedes en esta noche, y los dejo con nuestro querido y amado pastor Andrés Pérez. Amén. Amén. Muy buenas noches, chicos. Que Dios les bendiga. Amén. ¿Cuánto la están pasando genial? Saben que yo casi me desmayo aquí al frente. Tenía tiempo que no saltaba, pero qué rico es saltar y gozarse en la presencia de Dios, ¿sí o no? Mira, si tú crees en eso, dale un fuerte aplauso al Rey de Reyes y Señor de Señores. Mira, yo siempre digo algo. Tú puedes estar en cualquier otro lugar en este momento, pero estás acá, dándole el primer lugar a Dios, gozándote y divirtiéndote sin vicios, sin necesidad de estar dañando tu vida o quizás dañando a la del otro. Pero lo más importante, ¿sabes qué es? Que estás en la presencia de Dios. Y mira, no hay privilegio más grande que ese. No hay privilegio más grande que ese. Mucha gente dice, me siento feliz porque trabajo en tal lugar, o me siento feliz porque estudio en tal universidad, o me siento feliz por el sector donde vivo porque es un sector privilegiado, pero todo eso es momentáneo y pasajero. El trabajo, el apellido que tengas, el lugar donde vivas, todo eso es momentáneo. Pero ¿sabes qué es eterno? ¿Sabes qué es eterno? ¿Sabes qué es eterno, Dios? Y estar con Dios, no hay nada más importante que eso. Y la Biblia dice que donde dos o más están reunidos en su nombre, ahí está Él. Así que dale un fuerte aplauso al que vive y reina por la eternidad, porque Él está con nosotros. Antes de seguir, yo quiero invitarte que vengas un poquito más adelante, los que están atrás, en las esquinas, los que están a los costados. Vénganse un poquito más acá, sin miedo, eso, muchas gracias. No tengan miedo.